Surya dumun pembukaan mengko. Bu Sendri Surya pembukaan wau kacarut. Niki nyarengan dané Mangku Taman Sari. Hara Bodo. Lampit jagi ngrapuh kadurmangalaning ring pura sapunika. Ampun, ampun. Upakarané ampun siaga, sampun. Amargi ampun, ampun. Yéning sampun, genahan malih. Malih jebos pamargi pangelisan niki ring surya Ida. Ngiring ka suang-suang désa. Titiang nunas ring serati. Sampun. Nggih, yén sampun. Jam 5, nggih. Kekalih, kekalih. Nggih, yén ampun siaga, kapertami ngayah. Mangkin ngayab ring paduraksa kaja kangin. Sudah. Nuwun mriki basa. Tunas titiang, pamargi manah siki mriki sampun sané tutup, nggih. Keliling mriki, mangkin ampun, mangkin ampun. Mriki, mriki, mriki. Mriki pamargi niki sami. Niki sing paling. Nggih, mangkin sampun. Nggih, niki sing dumun. Sing dumun. Nggih, sing dumun di depan. Mriki, mriki. Sané sing malu. Sané sing dumun mriki. Mriki, mriki, mriki. Mriki. Mriki, sareng mriki, sareng, sareng, mriki. Lantur mriki napa layang bakta dalem kupluk-kupluk margi. Terus lantur, lantur. Tenang, nuwun, pemirsa niki. Silakan, Mas Surya. Tadi Mas Tito niki. Mas Surya, sampean. Gilaan tabuh duwé, gilaan keras tabuh. Sampun, Mas. Masuk ini, kamu sehat, ya. Surya malih. Marian kepluk-kepluk punika. Nggih, malih Mas Surya. Sami. Sampun menika. Nggih, Mas Surya. Nggih, suksma. Nggih, utuh mriko, kober, ambil kober sane. Tengah situ kena mriko. Kober, kober jalur mriko, pulang. Inggih, tenang. Sané mangkin kakak sampun lusuh-lusuh.